Salthang hangkor bai khopjak Khatong kamini takhuk Sunil Debbarma belaino sak hamya wngjak liver hamyani bagwi tabuk Shillongo sak naijagwi tongo. Rang puisa kwrwini bagwi lukurokni thani chubachu ma sankha. Takhuk Sunil Debbarmano khairogwi tongkhe borokni Google Pay eba account lomboro khoksa khoknwi yapharwi kha kuwar khe chuba laijadi. Borokni Google Pay lombor wngkha 8414037693 tei account lombor wngkha 181301004207 9, IFSC code wngkha PUNB0181320. Khulumbai kha lukurokno, ang koi sama hwnkha khe ani bwsai, ani bwsai tabuk Shillongo se boarding je admission wngjak. Ang lukurokno koi sano, chubachu rok kisa misa mano hwnwi koi sao. Jotono no ang koi sao, ani bwsai belai serious wng tongjak. Rang puisa rok belai kheno kwrwi wng tongkha. Ani je yapha tongmani ang nai tongo. Belai kheno ani sago. Ang belai kheno chukya wng tongjak tabuk. Ek sapta kai tongkha. Tabuk teisa thangnani rang rok kwrwi wng tongkha. Ang lukurok thani koi sajago. Nwng kisa chuba rwjak bai de. Bini rugi hwnkhe liver ni problem hwnwi sao doctor rok. Liver infection wngo hwnwi sao. Bohogo pura virus hap thang bai khe hwnwi sao. Doctor rok ni report o hwnkhe liver belai khe problem tongo hwnwi sao. Kubuti rok khai tongo hwnwi sao bohogo. Belai kheno serious wng tongjak. Sapta kaisa wngwi khayo Shillongo thangmani. Bo jaga twlang kha agi rok? Agi tonkha, IGM o 10 din tonkha. IGM o 10 din tonwi nogo bithi rok rohorwi charwi tonphaikha. Hwnkhe komokya, haino hai wngo hwnkhe ba. Bairo phano twlang naisino hwnwi twlang thangkha ta. Tabuk lukurok simi chubachu mankhe hada hamya. Rang ri tongkha khe doctor rok to sao, rang simi se bebastha khaidi hinwi sao. Hamano hwnwi ang bisas khaio, ani bwsaino. Tabuk rang rok se kwrwi. Lukurok simi tamo nai? Ang lukurok thani naio. Saijo, kisa misa chubanani bagwi koio ang.